أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، لا يخفى عليكم أن من أصول الإيمان الستة الإيمان باليوم الآخر، وقد تواترت نصوص الكتاب والسنة على فناء الدنيا وزوالها وقيام الساعة ووقوعها، وأن الخلق محاسبون ومجزيون بأعمالهم، والأدلة النقلية والعقلية متضافرة في ذلك متواترة، والأدلة الحسية من الحياة اليومية ظاهرة في ذلك واضحة، وقد ذكر الله تعالى أحوالها وأشراطها وأهوالها وما يكون فيها من خير وشر، وحذر عن التغافل عنها، ومع ذلك كله فإن كثيرا من الناس عنها غافلون، وآخرون في شأنها متشككون مشككون. وقد قال الله جل وعلا لنبيه موسى عليه وعلى نبينا أفضل الصلاة وأتم التسليم: إن الساعة آتية أكاد أخفيها لتجزى كل نفس بما تسعى، فلا يصدنك عنها من لا يؤمن بها واتبع هواه فتردى. فالعاقل العاقل من يعمل لها ويتذكرها في كل حين وآن، ويشتغل بجمع الزاد ليوم المعاد. يقول ربيع بن خثيم: لو فارق ذكر الموت قلبي ساعة لعلمت أن قلبي قد فسد. وكان من السلف من يقول: لو قيل لي إن ملك الموت بالباب ما وجدت مزيدا على ما أنا عليه. عباد الله، استعدوا لهذا اليوم العظيم، لهذا النبأ العظيم. أسأل الله جل وعلا أن يوفقني وإياكم لمرضاته، إنه سميع قريب مجيب الدعوات. N be Ala tentu la, Mansa baa, Mansa kallankewo, a la neemoolu bee kaŋ. Wo koolaa ka sali Kiilaa ma, sallallahu alayhi wa sallam, Kiilaa miŋ mu annabiyomoolu labaŋo ti, kiilaariyaamoolu daa sorondaŋo. Alamaa Ala Taalaa neema la a ma, aniŋ a la dimbaayaalu, aniŋ a la saahiboolu, aniŋ miŋ wo miŋ ye a siŋo loo wolu la taaraŋ siloo kaŋ, kabiriŋ luŋ na i be jaŋ luŋ miŋ na, fo ka taa luŋ labaŋo na niŋ i be beŋ na Ala yaa luŋ miŋ na, tabaaraka wa taala. Atelu Ala la joŋ, ali si sila Ala la, subhanahu wa taala, silaɲaalu bee tooɲaa la. Ali kana soŋ saayaa ye ali tarandi, ali siŋo te looriŋ Kiilaa la siloo kaŋ, sallallahu alayhi wa sallam. Ali kana soŋ saayaa ye ali tarandi, ali maŋ tara diinoo kaŋ, Kiilaa niŋ diinoo miŋ naata, sallallahu alayhi wa sallam. Ɲiŋ mu maselandiroo le ti ka bo Ala bulu, miŋ ye a loŋ ko ate le hiinanteyaa warata a la joŋolu kaŋ feŋo bee ti, subhanahu wa taala. A ye balafaa soto a la joŋolu ye, a be a fo la i ye ko, "Fala tamutunna illa wa antum muslimun." Ali kana soŋ saayaa ye alu tara, fo a si ali tara ɲiŋ diinoo kaŋ Kiilaa niŋ miŋ naata, sallallahu alayhi wa sallam. Alamaa Ala ye n baluu ɲiŋ diinoo kaŋ, Alamaa Ala ye n baluu a kaŋ, a ye n faa a kaŋ. Ala ka n badaa abadan. Atolu Ala la joŋ, n be a londiŋ ne, atelu kundiŋ moo ma, ko liimaaniyaa, a la tunkuŋ baa wooro, a be wo le kono ka limaaniyaa ɲiŋ na ko duniyaa miŋ be a kono, koridaa le miŋ te labaŋ na abadan. Koridaa le miŋ ye a loŋ ko a be baŋ na le fereŋ. Meŋ wo miŋ fanaŋ be a kono, i be baŋ na. Ala ko jalla wa ala, kullu man alayha fan. Feŋ wo feŋ niŋ a be ɲiŋ bankoo le kaŋ, a bee be baŋ na. Ala ko jalla wa ala, a bee, feŋo bee be baŋ na, niŋ a maŋ ke ate ti, illa wajhu. Woto n si a kataŋ nuŋ ŋa a loŋ ko duniyaa be baŋ na le, a te baayi la, sika te wo to. Aduŋ ŋa soŋ ɲiŋ fanaŋ na ko laakira be loo la le, sika te wo fanaŋ to. Wo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko musilime fula, i maŋ ɲaŋ ɲoo sabala la, moo kiliŋ maŋ ɲaŋ sika soto la a to, baawo daliiloolu ye ɲoo bambu ka bo Ala la kitaaboo to, aniŋ Kiilaa la sunnoo to sallallahu alayhi wa sallam, ka a yitandi ko duniyaa be baŋ na, ka a yitandi ko laakira bi naa la, ka a yitandi ko hadamadiŋolu, i be kontiboo la i la baaroolu la, in khayran fa khayra, wa in sharran fa sharra. Moo wo moo ye miŋ baara, i be a tara la i ɲaato, hani niŋ a keta jaajee kesoo la yaraa le ti. Wo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko musilimoo maŋ ɲaŋ ɲina la a la, a maŋ ɲaŋ sika la a to, a maŋ ɲaŋ keeri-keerilaa kuwo to, a ɲaŋ na tara la dankeneyaariŋ wo kuwo ɲiŋ na, ko a be dankeneyaariŋ ate la sotoo la ɲaamiŋ. Daliiloolu miŋ naata wo le siyaata, bari hani n na daliiloolu miŋ ka i baluu, al adilla al hissiya, wo bee ka a yitandi ko baŋ fo wo si ke le, aduŋ fo kontiboo si ke, wuloo si ke. Hadamadiŋolu luŋ wo luŋ, niŋ suwo kuuta i bee ka i laa i la laaraŋo kaŋ. I bee ka sii noo, i ka sii noo ɲaamiŋ, i be faa la wo le ɲaama. Niŋ i siinoota, niŋ subaa bi naa sii la, jamaa baa ka wuli, i bee ka wuli i la laaraŋo kaŋ. I ka wuli ɲaamiŋ, i be wuli la i la kaburoo kono wo le ɲaama. Ala ka i hakkiloo bulundi kulla yawmin, ko saayaa be i tarandi la, ko siinoo ka i tarandi ɲaamiŋ. A ka i hakkiloo bulandi kulla yawmin, ko i ka wuli ɲaamiŋ, laaraŋo kaŋ i be wuli la i la kaburoo kono wo ɲaama. Lakinna akthara nnasi la ya'qilun. Moo fembaa te a kalamutariŋ wo ɲaama. Wo le mu al adilla al hissiya, miŋ ka a yitandi ko moolu be faa la le, aduŋ a te baayi la fo i ye wuli i la kaburoolu fanaŋ kono. Ko Ala be moolu kontiboo la, wo fanaŋ be n na baluwo kono suutoo ti le. Bitiki tiyolu, i ye minnu selendi i la bitikoolu kono waafiroolu. Niŋ kari 6 tambita, kari 6, kari 6, walla saŋo labaŋ dulaa, saŋo labaŋ dulaa, i si i kontiboo marsandiisoolu duŋ-ɲaa la, aniŋ i boo-ɲaalu la, aniŋ minnu sotota tineelu to, aniŋ boyoolu minnu sotota. Moolu lelu ka ɲoo kontiboo wo la. Mansakundaalu ye moolu soto minnu ye a loŋ ko i ka a fo audit, i ka auditing ke, ka mansakundaa dookuulaalu kontiboo, i ka kodoolu ke ɲaadii le. N ɲaa be a la niŋ mansakundaa wo mansakundaa boyita, doo siita, i si ɲiŋ doolu kontiboo, dalasoolu ye i dundi muntoo le to. Ali ɲaa be i la, i be funtandi la télévision to, i dunta muntoo le, i ye ɲiŋ ke ɲaadii. Niŋ moolu ka wo ke ɲoo la, ite ye moo 100 faa, i ye moo naŋaŋ nakari, i ye moolu la haajoolu tiɲaa, i ye moolu batandi, i ye a fo Ala te ite ɲininkaa la wo la. I hakkiloo ye i jamfaa baake. I ɲaa be a la luŋ wo luŋ, moolu be ɲoo kontiboo la. Wo to i si a loŋ ko kontiboo be i ɲaato, a te baayi la. Waqifuhum innahum mas'ulun. Ala ko ali i londi, kaatu ɲininkaa moolu lelu mu i ti. I be ɲininkaa la i la baaroolu, i te feŋ nakari noo la. Wo to musilimoo ɲaŋ na ka hakkiloo tu wo kuwo ɲiŋ to. N baadiŋolu, ɲiŋ luŋo ɲiŋ miŋ mu laakira luŋo ti, Ala ye a kibaaroo dantee Qur'aanoo kono ɲaamiŋ, lallumolu ye a fo ko a maŋ feŋ dantee miŋ tambita wo la. A siyaata baake ka moolu hakkiloo bulandi laakira la. Wa anzirhum yawma al-azifa. I si i hakkiloo bulandi laakira la silaŋ luŋ baa. Ala ka wo fo Kiilaa ye sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam, idha waqa'ati al-waqi'a, idha ash-shamsu kuwwirat, idha as-sama'u infatarat, idha as-sama'u nshaqqat. Ɲiŋ bee mu masilandiroo le ti luŋ na miŋ be siloo kaŋ naŋ, a te baayi la. Ala la mansayaa, aniŋ a la kallankeeyaa, aniŋ a la buuɲaa, aniŋ a la waroo tambita ka diyaamu ɲiŋ kuwo la ɲiŋ keeɲaa ɲaama, a ye a tara kuu kenseŋo le mu a ti. Bari wo ɲaa wo ɲaa moolu be keeriŋ minnu te laariŋ a kuwo la. Ala ye i kali, a ko Kiilaa ye ko, wa yastanbi'unaka ahaqqun hu. I be kibaari ɲiniŋ na fo kuwo ɲiŋ tooɲaa lem baŋ. Qul i wa rabbi. A fo i ye ŋa n kali n Maarii la Ala. Innahu la haqq. Kuwo ɲiŋ mu tooɲaa le ti. Laakira kuwo sika maŋ tara jee. Bari musilimoo doolu bi jee, hani n be bii miŋ to, wolu ka moolu lelu ɲaama sansaŋ diina kuu baaroolu la, bari i te laariŋ a la. Doolu ka a fo moolu ye ko jumaa le taata naata. I ka a ke kampaayaaraŋo ti. Laakira kuwo nte kampaayaaraŋ ti, a maŋ ke sanaari ti, Wo le ye a tinna Ala subhanahu wa ta'ala a ye a fo Muusa ye, biriŋ a be diyaamu la, a ko a ye alaakira de, a be siloo kaŋ na. A daa Ala naata baayi la, a waatoo, ŋa a nukuŋ ne, fo ŋa a nukuŋ. A ko a ye bari moo kana ite Muusa kooladindi liimaaniyaa la kuwo ɲiŋ na. فلا يصدنك عنها من لا يؤمن بها. Miŋ te laariŋ a la, a kana i kooladindi a la. A kana i kooladindi baaroo la a kamma. A kana i kooladindi a luŋo miiroo la, aniŋ a betoolu miiroo la. من لا يؤمن بها واتبع هواه. Moo miŋ maŋ laa kuwo ɲiŋ na, a ye a muta kampaayaa le ti, a ye a muta sanaaroo le ti. واتبع هواه, a bulata a niidiyaa nooma, niŋ i ye wo nooma, فتردى, i si bula halaki joŋolu kono. Ala ka wo fo Muusa le, عليه وعلى نبينا أفضل الصلاة وأتم التسليم. Sako miŋ maŋ ke Muusa ti. Woto m baadiŋolu, ali ŋa a loŋ ko laakira be siloo kaŋ na, a te baayi. Ali ŋa m paree a kamma. Moo miŋ cleverta moolu bee ti, a kuninta moolu bee ti, a be a faŋ kalama moolu bee ti, wo le mu moo ti miŋ ka laakira miira. A ka i paree a kamma, baara ɲimmaalu tambindoo la, Ala ye a yaamari miŋ na, kiilaa ye a yita a la ɲaamiŋ, صلى الله عليه وسلم, wo le mu moo ti miŋ cleverta moo bee ti. Wo le ye a tinna biriŋ i ye kiilaa ɲininkaa, كما في حديث ابن عمر, i ko a ye ko jumaa le mu moolu bee cleveriŋo ti? A ko i ye أكثرهم للموت ذكرا. Miŋ ka saayaa miira i bee ti, wo le cleverta i bee ti. Miŋ ka i paree saayaa kamma i bee ti, wo le cleverta i bee ti. Bari moolu miŋ kuninta duniyaa kuuɲaalu to, ɲiŋ masiŋ kutoolu sambaɲaa, pareeɲaalu, i ye wo le ke moo kunindiŋ baa ti, hani a te feŋ wo feŋ londiŋ a la diinoo to. M baadiŋolu, ali ŋa m paree laakira kamma. Laakira silafandoolu, moo ka miŋ parendi a kamma, baawo a te baayi la. توحيد رب العالمين واتباع هدي سيد الأنبياء والمرسلين. Ka Ala kiliŋbaayandi, i ye fata fulankafoo ma. Muŋ ne ye a tinna n ka tu ɲiŋ fulankafoo fo la? Silafanda te moo bulu, miŋ be laakira waliŋ kaŋ, miŋ tambita tawhiidoo la. Niŋ tawhiidoo te i bulu, zero. Tawhiidoo wo le mu a bee ti. Misaali fee, niŋ n be misaali ke la, ولله المثل الأعلى. Niŋ i ye a moyi visa be dii la i la, passeport le be i bulu. Niŋ passeport te moo miŋ bulu, i be visa dii la le, i be a ke la a la kayiti jomba la. Passeport te i bulu. Niŋ i niŋ passeport taata airport, i ko i lafita taama la le. Ite ka taa bankoo miŋ kaŋ, visa be wo niŋ ite la bankoo teema le. Niŋ i ye ite la kayitoolu jiibee, i be a je la ko ite te i faŋ kalama. Kiilaa la sunnoo te ite bulu. I ka i la batoolu ke ka a diyaa ite ɲaamiŋ. Walla ŋa a tara tenteŋ, walla moo jamaa ka a ke tenteŋ. I maŋ paree kiilaa nooma la, صلى الله عليه وسلم. Visa te i bulu. Niŋ i futata poliisoolu miŋ ye a loŋ ko i be airport, immigration, i be a fo la ite ka taa bankoo miŋ kaŋ, visa le bi jee. Ali ɲiŋ murundi, a te a faŋ kalama. Niŋ kiilaa la sunnoo te i la batoolu kono, i la saliɲaalu, i la suŋɲaalu, i la jakabooɲaalu, i la hijiɲaalu, i la batoo noonoo bee tew, i bulu bulata see kono. Alamaa Ala ye n niŋ ali tanka wo la. Fo ka a ɲininkaa le suutoo tili, ka lallumoolu siiɲooyaa, ka i nooma ka i ɲininkaa, kiilaa tarata a ka a ke ɲaamiŋ. Saayiboolu minnu, i niŋ a baluuta, doolu i ka taa saayibe keebaalu nooma minnu ye a loŋ baake, i ka a fo i ye n naata, i ye n jeerindi kiilaa saliɲaa la. Kiilaa ka sali ɲaamiŋ, n lafita i ye wo le yitandi n na. I maŋ a fo a ye ite ka sali ɲaamiŋ de, n lafita i ye a yitandi n na kiilaa ka sali ɲaadii. I ka moolu waliŋ dulaa jaŋ ka naa i nooma, i ko kiilaa ka curuŋ, a ka a masayi, curuŋ kuloo miŋ samatoo ka a duŋ suŋ, a ka a masayi ɲaamiŋ, ŋa a moyi ko i ye feŋ moyi kiilaa la jee, n naata puru i ye wo le fo n ye kiilaa ye a ke ɲaamiŋ. Ite ka jutu wo kiilaa la, niŋ moolu ye a fo i ko ali la keebaa foloo. Niŋ moolu ye a fo i ko moori kaari. Hani bii i maŋ a loŋ miŋ be keeriŋ. Silafanda te i bulu. I niŋ saayaa malaayikoo be beŋ na, miŋ be i wasa la, miŋ ye tawhiidoo sii, aniŋ kiilaa la sunnoo صلى الله عليه وسلم. Niŋ doo bi jee de, i si a fo ko tiketoo, baawo passeport lemu, aniŋ visa, aniŋ tiketoo, aniŋ pocket money. Saloolu aniŋ kuu koteŋolu, wolu si ke noo wo ti. Komi misaali fee le mu ɲiŋ ti doroŋ. M baadiŋolu, ali ŋa a katandi ŋa silafandoolu siyandi. Baaroo miŋ be joŋ kanandi la laakira, joŋ maŋ wo loŋ. Baaroolu siyandi, farloolu miŋ Ala ye i fo, i maŋ ɲaŋ i tentu la wo la niŋ musilimoo mu i ti, ka a fo ko kaari mu salilaa baa le ti, a ka farla saloo kanta jaamoo. Niŋ i ye i tentu wo la, i ye i tentu kuu le la miŋ i ɲanta a ke la. Komi Araaboolu ka a fo ɲaamiŋ, لا شكر على الواجب. Moo ɲanta miŋ ke la, i loota i faa noo to, i maŋ ɲaŋ i tentu la wo la, i la doo le mu wo ti, i ɲanta a ke la. Bari ka naafiloolu siyandi, ka Ala duɲo raŋo siyandi, ka wuli suutoo ka loo Ala ye, subhanahu wa ta'ala. Ka sali ka kumboo, ka Ala la kitaaboo karaŋ lookuŋ wo lookuŋ i ye a jindi, walla lookuŋ fula wo lookuŋ fula, walla kari wo kari, hani kari fula wo kari fula. Hani a tara lallumolu ye a je ko miŋ be wo la, wo ye Qur'aanoo tu jee. I niŋ Ala teema, minnu buka a karaŋ fo sunkari niŋ sunkari, ntolu niŋ ɲoŋolu. Minnu buka a karaŋ fo sunkari niŋ sunkari. Niŋ i ye a je kiriŋ baasi la Qur'aanoo bala, sunkaroo siita. Niŋ sunkaroo banta, a ka Qur'aanoo ye ko, "Hadha firaqu bayni wa baynak." Niŋ i ye n koo dii ɲoo la, n te i maa la koteŋ. Sadaaboolu, n te sadaabo la fo niŋ jiibeerilaa ko i ye sadaabo. Niŋ miŋ fanaŋ ye feŋ dii, i ye tara a maariyo nooma, fo n maŋ ɲiŋ ke, fo n maŋ ɲiŋ ke. Muŋ ne i ka a ke wo le, fo i ka a ke faŋo le. N baadiŋolu, kiilaa ko alayhi salatu wassalam, "La tahqiranna min al-ma'rufi shay'a." I kana jutu ɲimmaa la, hani a dooniŋ, i kana ɲina a la. "Walaw an talqa akhaka bi wajhin talq." Hani i be baadiŋo bendi la, i ɲaa be diyaariŋ, wo mu i ye sadaa le ti. "Wa tabassumuka fi wajhi akhika laka sadaqa." Kiilaa ko i la baadiŋo bendiyo, ka i ɲaa diyaa a fee, ka muyu a fee, wo mu i ye sadaa le ti. Hani wo i kana jutu a la. Woto n baadiŋolu, ali ŋa kuu kendekewo siyandi. Laakira be siloo kaŋ naŋ, a te baayi. Ala taamanseewolu miŋ kiilaa ye i fo, i jamaa funtita. Niŋ miŋ maŋ laa laakira la misaali fee, saayaa, i ɲaŋ na ka laa wo la le. Ko ite baluu la jaŋ sanji 200,000, ite wo baluu la abada. Fo i si taa laakira. Miŋ ye i samba naŋ, i maŋ i naa waatoo loŋ, wo le be i samba la fanaŋ, ite i taa waatoo loŋ. Alamaa Ala ye n ke kumoo moyilaa ti. Ali ŋa n tee sitindi Ala batoo la. Ali ŋa n tee sitindi baara ɲimmaa kewo la. Ali ŋa kuu kenseŋ kacaa bula, ŋa kata lallumoolu la, i ye n karandi n na diinoo la. N be n dantee la diinoo miŋ. Waati wo waati n si a sayi n kaŋ. Moo te dantee la i dambee la laakira. Moo te i dantee la i la naafulu la. Moo te i dantee la i la palaasi la. Moo te i dantee la feŋ kiliŋ na n ka wasu ɲoo ye miŋ na jaŋ. Moo bee be dantee la miŋ na, wo le mu i la diinoo ti. I te moo ɲininkaa la feŋ na niŋ a maŋ ke i la diinoo ti. Niŋ i maŋ i la diinoo ɲininkaa, i buloo bulata see kono. Niŋ i maŋ i la diinoo ɲininkaa, i kasaara. Niŋ i maŋ i la dimbaayaalu karandi diinoo la, i maŋ kanu. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Niŋ i maŋ i la dimbaayaalu karandi diinoo la, i maŋ i ɲaa tilindi a la, i maŋ kana. Baawo niŋ ite ko i be duŋ na, doo ye i siŋo muta, doo ye i sindoo fanaŋ muta, doo ye i buloo muta, i be duŋ na fo i te duŋ na? I te duŋ noo la abadan. Alamaa Ala ye n ke kumoo moyilaa ti. Alamaa Ala ye n jeerindi tooɲaa la. Alamaa Ala ye n baluu tooɲaa kaŋ. Alamaa Ala ye n faa tooɲaa kaŋ. Alamaa Ala ye n labaŋo ɲiiɲaa. Alamaa n na bankoo faa la hayira la. Alamaa fitinoo koolaa dii la n na aniŋ musilime banku toomaalu bee. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. قوموا إلى الصلاة يرحمكم الله.